Karbi Anglong atok no along aron repen long le kacharaya dim ke do anadim along Karbi Anglong Autonomous Council hin pen tharli pon labjibu ake manga teng pen ke dam tanga porahod along hem ke tharle asai klem pon bomlo Lason thot si pini le thotta Karbi Anglong pen hojai district kache koinot langkai jana habar along aron repen long le kacharai thap atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council hin pen ke tharle asai deng pon Pinyada por pioneer kem malong pen Karbi Anglong Police Forest asai kam Land and Revenue asai kam pen danglok ke ongdung asai kam atum cherap che turun si bangso langkai jana long eviction asai dengpon lo bangso eviction asai ke deng hud langkai jana hawar ke do kaddo kabe don pharo hini ra trokebra hini ahe mahum pen danglok biri bithunga bangke bahingno pite kanglo Halapu ambaria long an ke thali dam jia hoda bangke aron re pen long le ka cheraya ra ratum thur taksi ke patharli long le de ja phan kham khidun lapuson ke patharli le de ja phan rat ki thur pa ka jok Karbi Anglong Autonomous Council ang kang ke do officers atum adim along an ke pali dun jia lama bangke hello winglo bonta adim along pen nang ke kat era jok ambaria long ana bangke tharli pon long le derlo Langdamlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council along abangke lapen Karbi Anglong alo along abangke CEM henlo ke thin nailo bonta ke mang humi me alama bangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang pin khat dera phita saikam officers tum karju je pen nang ke be ro bangke CEM Ronghang alam toya phara bangke RDP pon peda rason se nang mandet lasilabang so kutha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen officers tum phan chingki chethan pora sonte messenji News Report, Karbi Anglong Live.